Isong sa tong katiwala sa katotohan sa bareta sa pagtabang sa kapwa. Tamang oras, alas 10:06. Iyo po ang katotohanan. Political authority, either within the political community as such or through organizations representing the state, must be exercised within the limits of the moral order and directed towards the common good. Citizens, they are bound and conscious to obey accordingly to the responsibility status and the importance of the rules of a state are clear. From Gaudium et Spes, Vatican II, paragraph 74, inihatod sa Indo kan SEDP Simbag sa Pag-asenso Incorporated. News Alert. Iyo po ang pangalas 10 na News Alert. Hatod kan Amar Cafe asin kan NGCP. Siniguro ni Energy Secretary Alfonso Cusi sa publiko na bastante ang supply kan produktong petrolyo sa nasyon sa likod ka nagpapadagos na sagupaan kan Ukraine asin Russia. Sigon kay Cusi, sa Middle East naman nagukuanin krudo ang Pilipinas alagad may direktang epekto sa international oil market ang presyohan o asin presyohan kan petrolyo sa Pilipinas ang krisis sa Ukraine. Inisubot ang dahilan na kaya padagos sindang nangangapudan sa kada saro na magtipid sa paggamit ng krudo, ngunya na medyo kritikal ang sitwasyon. Tinawan doon naman kan Secretary ang importansya kan pagiging energy sufficient as independent kan Pilipinas orog na nga nakakaasa ang nasyon sa mga oil import. Mientras tanto, kasabay man si Cusi o kasabay man na si Cusi sa nangangapuda na amyandara na an oil deregulation law as in suspenderuan an excise tax sa petrolyo. Yan po ang napang alas 10 na News Alert. Atod kan Mark Cafe, 5-in-1 plus 1 coffee mix, ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap. Basta Mark Cafe, swabe. Atod kan NGCP o National Grid Corporation of the Philippines. Ini po si Susan Balane, maray na aga. Veritas News Alert. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Pico University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Oy, good morning. Maray na aga po, giraray sa inyo gabos. Minabuelta an sa mayang programa kan Bicol University, programang pangkauswagan asin pangkabuhayan. Ini po giraray sa inyong mga kasabay, minapagkaaga sa primerong bungkaras kan sa tuyang programang pangkabuhayan asin pangkauswagan. Hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Ini po si Edgar Barameda, kasabay ko si... Ini man po sa inyong amigo sa radyo, as usual, si Professor Seth de Matera. Sarabay po kita sa tatya na 11 o'clock. And garo special ang presentasyon tangon yung partner dahil yaon ang mga pamayo. Kang sarong division dyan sa Extension and Management Division. Sarong section. Yan. Naog mo kita partner na
makalis kan sarong bulan man sana. Oo. December 18 kita mamaya nagtapos December 18. Today is ay mga 2 bulan man na medyo nag-relax kita kang sa tuyang sitwasyon. I mean, sa tuyang programa pero balik kita ngunya na pagkaaga. Sa primerong episodes bungkaras kan sa tuyang programang pangkauswagan at pangkabuhayan. Siyempre partner, ang obeto kan sa tuyang programa? Dakulon ini. Ubhet at yan. Sindana lang partner. Iyo, tama, inyong partner. nirita at yan. Ano? Tauntasin na muna ning chance sa partner na ipamidbid man ang sa indang mga sadiri. Yan, oho. Ano ining division na ini tabi, Director Weng? Bago lang ini makompose. Pero bago po yan, paki-introduce mo lang bilog na grupo. Aha. Salamat po, Sir Seth. Ay, ano po, sa baba. Aha, okay. Sige po, Ma'am Boyeng. Okay, Okay. so Okay. salamat po Sir Seth and of course Sir Edgar, and of course bago kita gusto tang bation ang satuyang, siguro magpuong kita sa tuyang presidente, Yes, sige. si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, ang satuyang mga vice presidents, lalong-lalo na ang satuyang vice president for Research, Development and Extension, si Dr. Louis Amano. Ang satuyang mga pag-iriba sa OVP-RDE, mga center directors, then of course ang satuyang mga pag-iriba din sa Extension Management Division, lalong-lalo na ang mga technical and administrative support staff. And of course, gabos ng BU community, gabos na colleges, mga faculty, non-teaching staff, and students na perming nagdadangog sa tuya. And as gabos na paradangog na iabot kaining sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Iyo. Opo. Tapos so naghihiling man of Iyo course po. sa FB live stream. Yes. So sabi nga nindo, actually kairiba ko digdi. Ako ano man sana ako digdi background. Sinda partner ang minakompesto kan Technology, Innovation, and Information Dissemination Section. Section. Opo. Ang saro sa mga sections kang Extension Management Division. So iba actually mamimidbidan maninda iyan ta. Naka-line up na ito kay Ma'am Beth Iyo. sa ano-ano. So yaon po digdi actually ang head si Sir Eds. Siya ang ma-explicar man actually kang sa indong mga kahaputan at yan. Ikairiba niya sa team, si Ma'am Beth Alfane. And of course, si Mel, ang sa tuyang IT actually. So, siyang assist sa tuya sa gabos na programa man Si Mel Bulawan. Opo, maski sa print, sa arugan, sa social media and gabos na kwan. Kaya magmahon kita sir kasi nagbalik nga giraray so programa. Last year magayunon so naging accomplishments ta sa mga topics na pigdaristas. Kaya ngunyan actually year more on technology and information dissemination na kita kang mga completed researches and mga technology innovations na na-develop kang sa tuyang university, particularly kang mga faculty, nakaipon talagang i-disseminate sa community and sa mga beneficiaries nganing mapakinabangan ini. Kaya sinda ang nainot na section ngunya na may Sindang kang maiinot na program. mapapalaban. Yes, oo. So, Ay, nagpin ko yun si Sir Ed. Bago pa sabihin, midbilong ko. ay, si Sir Eds. Ayan, Sir Eds. Sir Eds. Uy, by the way pala na Ma'am Boy and partner, kita live sa Radyo Veritas. Oo. Na daw kita Puto kita, sa oo. yan. Ayaw ba? Veritas. Ayaw Oo. ba? Manangkat. Yan ang monitor pa. Tama ba tayo Yung sa mananggad. technical? Naka-live pa tayo sa sa Channel 8 kang DCTV. Yes. Okay. And then Live sa kita. FB page kang Beacon University. And of course sa to yung EMD. Opo. Naka-live kita. Kaya nakulang ang istorya. Sa BU din po, Sa sir. BU, sa Beacon Opo. University. Thanks Oo. kay Ma'am Renelyn Bautista, opo. Kaya bagay binaba ko lang sa mask ko. Ay, pwede. Kaya pasalamatan ta po ang Radyo Veritas Yes, bilang yes. partner ta din po. Salamat. Oy, uli pala, by the way, na-mention mo sana ang gusto niya itong batiun pala bago kita magdiretso, si Father Kevin Fonasier. Siya po ang bagong station manager
kan Radio Veritas Legazpi. Good morning po, Father. Salamat na pinadagos mo giraray kami sa imong istasyon. Ay, thank you Morning. so much. Saka si Father Pau na Oh, si Father Pau. Siyempre, Nailog tuloy ka na. din Kasubago Saka yung sa mga nailog staff sa tuya. din. Opo. Sina, ang mga barkala, gabos yan. Kami sa Susan, Rolly, etc. Sa Susan. technical side, duman sa FM, sa Spirit FM na hiling taligli sa Laduta. Good morning po sa Indo, gabos. Okay? Sige, anong tira si Sir Ed sa mga mga panginot na mensahe? Si Sir Ed, magkaklase kami. Magkaklase ba kita, Sir Ed, sa ano, no? Yes, sir. Sa doktor. Okay. Sir Eds? Okay, hello sir. Good morning. Good morning Sir Edgar and Sir Seth. Okay. So maugma kami na naimbitaran kami ngunyan para sa primerong episode kang radio program kang BUMD. So actually sa mga functions kan sa muyang unit, yun nga sasabi ni Ma'am Beng Casabago na mag-disseminate kang mga homegrown technologies, mga innovations, mga advocacies kang Bicol University. Kasi bilang po isang university baga sir, ang tulong sa tuyang Indian function. Okay. Ito ang instruction, research, and extension. And sa mga output kang duman sa research, dapat siya mapakinabangan kang community. And paano siya mapakinabangan kang community? So, para siya mapakinabangan kang community, primero dapat siyempre i-disseminate siya. Okay, i-disseminate siya para ma-utilize siya kang community. And ang samuyang section, sa mga trabaho kong samuyang section, ang mag-disseminate kang mga advocacies, innovations, mga technologies na na-develop kang BU faculty para nga ni sasabi ko mapakinabangan kang community. And paano siya ma-disseminate sa paagi kang print and non-print. So that's why igo kita sa KNK radio program and sa mga purposes KNK radio program ang mag-feature kang mga innovations, advocacies. And pangadua, ito man ang print na kung sa insert nag-produce man kami ki mga monthly newsletters, magazines, and hopefully sa tabang kan sa kuya mga pag-iriba, makam-up kita kisarong extension journal. Okay, para mas maging dakula ang satuyang maging audience para at least bako lang Bicol University or bako lang ang Bicol na makitabang kundi university ang buong mundo. Okay, para mag-benchmark sila sinda kang mga best practices kang Bicol University arkito. Siguro agadan ko man kaya ki mensahe si ma'am bilang saro sa mga haloy na sa extension. Actually si ma'am pero may magrari sa kuya naka-assist. Okay. Si ma'am Weng. Si Dr. Ma'am Beth, patara po. Ay, good morning po sa gabos na mga nagdadangog. Good morning sa yung mga anchor ngunyan. Kay Father Kevin, good morning po. Narumduman ko po kang nagigibo akong proposal kang sa programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang inot kong pick approach si Father Kevin, kung saan ko mahiling si Father Pau, kasi that time si Father Pau ang station manager. So, nailid pa niya ako digdi, si Ma'am Weng fast track so approval kang proposal. So, kami nakapag-start kami last year. Saro lang ang radio program na ini sa kadakol ng mga activities, saka naka-pipeline na mga platforms para padagos deliver sa communities ni mga impormasyon, lalong-lalo na po ang mga researches from our faculty researchers na kaipuhan mapakinabangan kang mga komunidad. As in, maugma ako dahil nagdadakula ining section pong ini. As in, ngunyan, may bago ng pamayo. Ako sa past head kang section. Si Edge napaka-active. Si Mel, gabos ng mga layouts, habang maski na nga may instruction function siya, dahil namimiss ang mga kaipuhan, both for internet and sa print. Yun. So, salamat po sa pagkakataon na ini na nagkaigwa kami ng another year, maipadagos po ini. Uni po si Professor Mel Bulawan. Pero bago yan, Manayo, Director Weng, kisibog-sibog ka po duman. Tangaling maano ka sa monitor. Madakop ka sa monitor. Duman, pasiring ki ma'am. Yan, okay. Sige. Oo. Okay, sige, go ahead.
Ay, ano, tabi, paano to sa technical? Ano, masakop si Ma'am Bueng. Yan, okay. Pero iyon na. Ayun na. Nalakop na. Okay, natakop na. Nalakop na. Okay. Okay, si Mel. Okay po. Marinaldo po sa Gabos na po na mga parantabay kan sumuyang programa. So usually po behind the scenes lang po kami. And ngunyan oni na po kami sa ampangan. Iyo, dapat mahiling man ka mo. Opo, feeling mga artista. Adi po. Salamat po sa mga Gabos na nagantabay sa Muya for the past several months. Hindi po sa sumuyang programa. And of course po sa Gabos na programa kang Extension Management Division through our webinars. So nagpapasalamat po kami sa indong partisipasyon and dakulan pa po kamong pwedeng abangan sa mga masunod na bulan na para man po ini sa muyang service communities and of course para po sa gabos na stakeholders kang Extension and Bicol University po. Okay, sige. Salamat. Mel, iyan po mga tugang partner amin akong pwesto kang TIIDS, ang Technology, Innovation, Information, Dissemination Section. Inutog na partner, ano? Sige. Kang last year kita, sir, is Ma'am Weng, talagang na-feature ta sa mga colleges. Pagpo kita sa pag-interview sa President kay Sir Noli, mga Vice Presidents, mga Directors, and mga Deans. Ngunyan nabanggit mo ka sa bago, Ma'am Weng, na ang focus na ngayon, ang sentro kang karo discussion ta, information dissemination, technology and information sa mga completed researches. Ano pang bigla umantang mga technology, mga information na talagang dumang kita makonsentrar, mga focus na i-disseminate ta sa mga tao, sa mga stakeholders, bako lang sa Laucan Bicol University, kundi sa mga partners ta, sa mga tao mismo. Ano pang ma-expect nila? Maski po in general. Sa interong kinaban. Sa interong kinaban. So ano pong sa inang mga ano yan, perspective or ano po yan, partner? kung ano ang malalauman ka ng mga parantabay na ano ang mga saray-saray ng teknolohiya na medyo iaram kan publiko alagad dapat maaraman ninulita ang kikibuta sa Bicol University, sir, mga madam, ang kikibuta bako para sa tuya, para sa inla, para sa komunidad. Yan baga ang objeto kang Bicol University. Okay, so actually sir, kasi sa Rong Aldo, pinapod ako ni Professor Janeda, siya ang director kang RDMD, so Research Development and Management Division. Si Sir Janeda, siya ang director kang research. Actually, siya in charge sa mga faculty researches. And nag-uron kami na parang ikakal na yung i-extract ni sir sa mga technology, mga innovations, mga advocacies na pwede mo pakinabangan sa mga researches kang faculty for the past 5 years. Paano sir, ang sarong research dapat bako lang yung sir pigtatago sa loob ng cabinet. It should not be archived in the cabinet. Kaya baga sir, ang pardon for my reference, sabi ni Cynthia Villar, bakit bali na baliw kayo sa research? Bakit bali na baliw kayo? So bali na baliw talaga tayo sir sa research kasi nga yung output. So ang research hindi lang it's a discovery of new knowledge but the discovery of new knowledge and sometimes nag-create kita sir yung mga technology, innovations and advocacy para mas matabangan ang satuyang society. Agawon ta kang madali yun. Sige sir. Ang mga asinsadong nasyon mo yan dahil sa research. Yes sir. Gusto sabihin kan sir, mga batatali, diba? Mga nag-iisip. Kasi like, for example, may sarong problema kitang na-confront. Manyang, paano kita sa solusyonan? So, dapat research-based. So, dyan na maagi ang proseso kang research. So, gabos sa mga problema, sir, gabos sa mga paagi para mas mapagayon ang satuyang pagkabuhay, dapat iagi yan sa sarong sistema. And ang sistema ngayon, para bako kita sala, iagi tayo yun sa research. And in reading program, sir, ini sa magiging paagi ng Bicol University para to bring closer to the communities ining mga advocacies. Advocacies, mga social advocacies like ano ang mga advocacies kang CSSP na para like for women empowerment, for gender equality, so on and so forth. Like ano man ini mga technology na makakatabang to earn a living
like napag-urunan ni Ma'am Weng and of course kung sa tuko yung mga kagrupo na sarong sa i-feature ang sarong technology kung paano ang pag-produce ki turmeric. Aha. So yon, para di ba sir pag at least pag na-share na ito sa community, makakatabang sa iba na who might also engage sa paghibuki mga turmeric or mga salabat. As in, magkaigwan ng kabuhayan. As in, magkaigwang kabuhayan. Secondly, nakaplano man sir na isi-showcase mi digdi sir, so kung paghibuki iba-ibang produkto sa kamote. Yes. Okay. And eventually, Pero matatabangan sigurado ako bako yung kamutik yung iba mo. bako sir, pwede man kamotikyo, pwede man basta naiba tungkol sa kamote, products na tungkol sa kamote, may cake, cupcake, may pansit, okay. Namit na ako. Sarap. May kamote juice. Okay. Okay. So, ano kayo sir? So, ipapahiling niyan digdi sa radio program na ini para makatabang sa community, para mas ma-improve man, like gano'n sa kamote, ang mga kamote farmers ta. Like, sana ang vision ni ngani na sana kapag naging magayon itong mga produkto sa kamote, so baka kita na sir, mag-import ki mga kamote hali sa San Miguel Island, sa Saskayin. Kasi sir, kasaro na hiling ko, may paratidang kamote dyan sa Albay. Pigapot ko sa madam sing kahaling ang inyong mga kamote, hali pa da siya sa San Miguel Island. So ako sa bilang sarang researcher, naghali man ako sa San Miguel Island and sir bako madali ang biyahe. Arayunan ang San Miguel Island. Tapos just imagine, ini sir ng mga farmers na ini na nagatanong ki mga kamote. Kumbaga parang sindana nga ni sa farmers, sinda pa ang matinda, pasiring padigdi. So sana through the Bicol University and sa mga innovations and technology na ma-develop, na parang kita na ang mag-import kasi indang mga kamote, na parang ang trabaho ninda, magtanom, and magtabang sa inda kung paano mas napadakula ang sa indang mga produce sa kamote. So, tabang na ito, tabang sa community, plus tabang pa sa tuya, kasi we will be, parang magkakaigo kita mga produkto na mga healthy. Diba? Okay. So ito sir, saro sa mga plano mi na mamaterialize ito kang of course sa tamang Bicol University and yon man si Ma'am Weng and sa ko yung mga pagriba. Sabi ni Ma'am Boss ako da su pamayo. Yes akong pamayo pero sindam sa kuyang mga kalag. Okay, di ba? Ang sarong tawo di siya ma-function kung wala siyang kaluluwa. So it's complementary. It's complementary. I am the head but they are the soul. Yeah. So we will be working together para masapagain and diyan kamo naman sir. And dakulaw na sa mga pasasalamat. Tapig ako mo dit kami ang sa imong anino. Ibaga sa tapag wala ka dang anino aswang ka. Yeah. Okay. Okay, sige. Na-excite na Actually partner, na ako. Kasi baga naramdaman nilo kasapon pag meeting ta na ining mga technologies na ini ipapackage ta. Ay easy. Kasubang kung dahil lang po nindo aram nag-meeting na kami. Nag-meeting kami kasubang yaon si Don so dahil nakampang. And pig-brainstorming na kung paano. And magayon na lang imagination, araw sir kang gusto tang ipahiling kung paano magibunin pansit out of kamote. I-document yan, sir. Gigibon ta ng istorya, madumang kita pun sa pagkalot kang kamote, sa pagbalad, sa pagproseso, hanggang maglumuwas siyang pansit. Sa pagkaon, di ako mapawalat naman ng pansit. I-document po yan, iyan magiging IEC materials, tama? Na every time na mag-discutir kita araw ka yan, imbis na paulit-ulit kitang paliwanag, play! Kahiling na doon. Ini ang mga produkto hali sa kamote. Pansit. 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 Nakulon po. Yan ang gigibon ta Sir Ed. Kaya igwa na kaming nabilog kasubang gina magayon pong konsepto para diyan. And actually aram ang problema ta kaya sa Pilipinas. Kung ano ang mga bagay na bastante kita Sir Ed, Ma'am Weng, kung ano ang mga bagay na yaon sana sa palibot abundant, dahil tapig iintindi. Pigihining taharayon, kita naman sa mga imported na. Kaya kita, kung masubli ako nin tataramon, dahil ko malilingaw ang partner, sabi ni Kong Joey Salceda, nadangog ko sa iya ini, governor pa siya. Sabi niya, dahil basta-basta iiwalon ang Pilipinas kan sa darakulang nasyon, bako dahil kita may nuclear power, tawara amang kita kaya, kundi dahil igwa kitang big-upod na power of economic consumption. In short,
dakulaong kitang para bakal. Bako kitang para tinla. Para produce. Kita ang para bakal. Yung nangyari wag Sir Ed. Kaya gumahon sa tuy ang ibang ang mga danakuloan na nation partner ta. Yung 100 million na tawang ang madepende sa imo. Mayaman talaga ang China. Mayaman talaga ang Japan. Kita. Anyway. Sige, partner. Ma'am Weng, may dagdag yata. So, garo nagpaparagayo na naman ini. Baka arabuto naman kita kaining 12:30 ka. Dito na nagkarureparo sa oras kang kadaklon. So, yan po talaga actually, sabi ni nga ni Sir Ed, dakulaon man ang pasalamat mi. Tayaon man kamong duwa, no? Ta ini, saro ining, sa mga paagi kung paano kita magdi-disseminate kaining mga technologies nga and completed researches. And kanina na-mention din ni Sir Eds na so tripartite functions baga kang higher education institution. So ito ang pinaka-importante na ang kada saro kaining function, hindi ito stand alone. Yes. So kumbaga interconnected ini, interrelated, interplay, sabi nga ni Sir, should interplay, sabi ni Sir Ronel. Kasi hindi magiging meaningful yung mga researches kung ini madadara talaga sa society through the extension. And ang extension naman, iyo ang nagbi-bridge kang gap between higher education institution. Kaya ito so nagiging din, kaya minsan pigpaparahanapan kita ki-impact ngaya. Yan, sa Kaya ngunyan, from instruction, or arin man dyan sa tulo, ang maging entry point mo, nag-start ka sa research, dapat makapasiring yan duman sa extension para sa mga technology dissemination nga, information dissemination. And talking about pansit, in fact, part kang pansit na tigde-develop, si Sir Nolan Bilaro actually, saro sa magiging professor, si Dr. Nolan, saro din siya sa magiging bisita tadigdi. Saro yan sa mga commodities na na-develop nga dito sa sa digdi sa Albay na ang part kaiyan so na-develop man na technology ni Dr. Haba Luman na dryer kung paano napapasil mas lalong napagayon ngaya so kaya sinda so mga faculty na may mga technologies na sabi ko nga i-feature ta digdi para ma-disseminate ini. So Tormeri kaninang na-mention ni Sir Eds, ali man ito sa Gubat Campus through Dr. Rose Haji. Then dakulon pa actually na gusto ta na ini paruluwason. Tanganing mahiling kang mga communities and ma-feel so presence nga kang university and pagkaigwa nga impact nga sa society. So yan po ang katuyuhan ka ining gigiribo tanangon niya na dakulon sa be it in print, social media, sa video na mention ni Sir kanina magiribo na kita. Kaya ma-package ini si Sir Edsky dakulaon din na programa. Kaming bahala kayo. Yan. So, Ma'am Beth, may idagdag ka po. Tapos si Mel. Sige, Ma'am Beth. Naidagdag man po ako kasi sa perspective kasi kang sarong entrepreneur, ning ang pagluwas kay ni mga researches, saro din na avenue not only for sa mga magamit or mga consumers or willing man mag-earn for their additional ngayang means of livelihood. But also, this is also an avenue din na matap sa mga manufacturers, sa mga negosyante na willing i-produce so na-innovate na technology, na machine. Narumduman ko po ini, kang nagtukaw ako bilang evaluator sa sarong research conference. Wala pa ako sa BU, siguro that was 4 years ago. Naka-evaluate ako ng sarong undergraduate na study, na project, taga-Bukaf. Machine siya, mag-extract ng sugar cane. Willing so estudyante, a group of students na mga researchers na ibenta sa machine. So ako as franchisor before, sabi ko, why not open up a franchise? Instead of selling the technology na one time lang ang bayad sa Indo, you open up a franchise and then pag may mga franchisee na kamo, pwede na kamo ang magbenta ka mga machines. Aside sa royalty fee, monthly from the gross sales. So ano kayo man sudalagan ko, kapag isip ko. So, di ilang mapundo duman na di masyadong encourage
na ibenta sa technology kasi mas may dakulaon pang picture na pwedeng maging passive income kang researchers. Arad man kamang nangyari sa ibang mga universities both here and abroad na diinin na nabebenta and then nabubuhay sindang magayon because of the royalty fee. Ayo. Nasusundan ko ang partner ni Dr. Bet kasi graduate mo ni kaya. Nagagawin si mga negosyo. Garong magkapares ang tono nindo. Kaya ito pero sabi ko kasi bag party ko na-excite na nga kan mga pero para tayo pagpanago sa excitement mabulta kita makalis lang po nagkakapir ang pagirang-irang. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. Tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng 71 solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar at patuloy pang sinusuyod ang buong Kabikulan upang bigyan ng libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, iboto ang sarili, numero 18 sa balota, ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Totoo bang effective ang VCO o Virgin Coconut Oil sa COVID-19? Ako nang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang Virgin Coconut Oil o VCO para mas mabilis na gumaling at tigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil bawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang, kailangan natin magtulungan. Sa umaga, napaka-importanteng merong hinihigop ang bawat isa. Kape, sabaw, ukwa, gatas, o dili naman kaya ay sa ngayon. Heto na ang kukumpleto sa inyong umaga. Marg Cafe Brown Rice Coffee Creamy 10-in-1 + 1 coffee mix with stevia. Tunay na bigas, tunay na wagas. May mga sangkap na agaricus blasé moril mushroom, alkaline powder, brown rice extract, mangosteen extract, moringa powder, purple corn extract, spirulina powder, stevia, and tongkat alis. Solve na ang umaga mo kasangga. Mag-Marg Cafe Brown Rice Coffee Creamy 10-in-1 + 1 coffee mix with stevia. Tunay na bigas, tunay na wagas. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan, groceries, supermarkets, at mga butika dito sa inyong lugar. Puro aldaw siya nagtataong serbisyo sa probinsya ning Albay, digdi sa segundo distrito. Ronda Rosal ang kaipuan, sa itong mga namamanwaan, ipapadagos siya, magagayon na napunan. Mga albayano sa iyang inspirasyon, serbisyong Rone Rosal, malalaong man. Roli Rosal, malalaong man. Roli Rosal, nagpaninindugan, asin siya ang serbidor. Nakaipuan ta ang korupsyon, piglalabanan, ang sa sektor tinatabangan, ang segundo distrito. Pinapagaba niya, hindi mo niya gabos, ay marhay na ubeto, serbisyong Rone Rosal, malalaong man. Balik na po kita sa tayong programa, partner, makaskaso ng oras, pero
57 minutes na, bakalis ang alas 10. Iyo, ako pighiling ko lang yan ng 7 minutes lang. Para haloy-haloy pa dakol pa ang ururon. Panagutugog kami, Ma'am Weng Digdi, talagang nakakalampas ako. Kami ni Professor Sid, nakakalampas kami, lalo kung interesante. Kung naka-engage ka talaga sa ururon, na very interesting sa na i-disseminate sa public. Okay. Kasi bago, ito naman nabanggit ko na area, discipline pa sa Pigaristorianta. Itong bibanggit ni Sir Eds at partner is sa area or discipline kang sa food, mga innovations or interaction kan mga utilities. Maliban duman na Sir Eds na alba sa kamote na i-disseminate ipapa-explicar, iluwas na sa publiko. Ano pa pong mga areas ang pwede tang i-disseminar na mga na-complete na dapat maraman kang publiko? Okay, so aside from technology... Okay na, sir. So aside from technology, aside from innovations, mga advocacies, pwede naman sa i-disseminate ang sarong, parang out of that research, magkakaigwa ki sarong batas, sarong legislations, dahil ini ang resulta kang pag-aadal. Like bago sir, kang during the break, pig-urunan to San Miguel Island, and yung fish sanctuary duman. Actually sir, ako sa inyo yan, may iga kami actually katatapos lang na project, cultural mapping. So pigmap mi so mga natural and cultural heritage kang Tabaco City. So inisa in partnership with the LGU Tabaco and NCCA, National Commission for Culture and the Arts. So iga ki mga local mappers plus mga kaibahan ka sa Bicol University na pigmap me ang mga natural and cultural heritage. And sarungan iduman sir sa dinuman mi ang sanctuary, marine sanctuary kang San Miguel Island. And sarong professor, the late Victor Suliman, parang grabing pala pag-aadal ang ginibo niya duman. And dahil sa pag-aadal niya, because of his study, nagkaigwa ki ordinance ang LGU kang Tabaco na maging protected area siya. Okay. So ito sa napaka-importante, 'di ba? Yes, parang bako lang technology but the findings, 'di ba? Yung knowledge na iniba talagang aside from technology na dapat i-protect ba siya through legislations. So actually sir, ang samuyang office bako lang para mag-disseminate kay mga technology, kay mga innovations, but also to disseminate ang findings na para ma-utilize kang community, ma-utilize kang LGU. Yeah, tama. Actually, ang kadakalang kan mga legislations na igwana kita mo niyan, talagang produkto yan ng research ni pag-aadal. Kung di ako napapasala pa sa memory ko, at one time naka-publish kami ng sarong story na ang source ko si Sir Ronel Joneda, sa amigo ko man talagang maray. Pero yung kami medyo minsan iba ang lalagang kag-isip. Joke lang. Na-interview ko siya, hinapot ko siya kung natatang butanding nagduduman sa Dunsol Waters. And in-explain niya sa akong very clearly, scientifically, na ang Dunsol River pala, nagpo-produce yan ng unique nutrients, ma'am, na iyo ang nagiging abono kang mga planktons dyan. Itong planktons iyo yung pagdadapo kang krill. Ang krill iyo ang paghihigop kang butanding. So, araw kayo ng system. Alam niyo ang nangyari ko ito? I heard, and siguro tama man so na ko, nagbalik kami duman, nagpasartabi ng ordinansa ang Dunsol LGU to protect Dunsol River. Kasi kung wala ang Dunsol River unprotected, wala man yung butanding na magdyan. Maano man yan ang butanding? Daing turista. Daing turista. So, araw ka yan, Pep, sabi mo, Sir Eds, naintindihan mo ikang maray, na talagang dakulo ng mga pag-aadal ang resulta, yun na yung pagpapakinabangan ta. Kaya baga kung minsan, partner, nagangalas kita, kung ang sarong mataling Pilipino, pig-offer ng limitless offer kung sarong bansa, halimbawa US, halimbawa Japan, digdi ka na sa mo, libre ang sa imong pamilya. Kung anong gusto mo, tara mo, tataumi sa imong harong, kotsi, gawos, pag-aagal. Basta digdi ka lang sa mo, mag-adal ka lang. Hindi lang pagparataknawon mo lang ini. Nata ini, tasiging hababa ang tubig, digdi. Nata ini, nagpupulot-pulot ini. Ug mahulong kita, walang kaulang sweldo. Dita aram, ang ulit ka naman sa bansang iyan. Milyon-milyon dolyar. Arog ka yan ang importansya kang research. Ako ever since pa, bilang taga-media man magatabi ako, Sir Eds, nadakulo na kaming pagparasuro partner taga-media man ini. Na, in fact, ang sarong kaugmahan kan sarong taga-media, iyon na
pag nakalisiminit ka ng informasyon, dakulo nang na-inform sir. Yan. Para reyes man kita. Kaya kami, kang inbitaran nindo kaming araw kaining component mi, ay muyahong kaming marami partner. Manaog mo kami, Sir Eds, Ma'am Weng, na may nag-aranin sa mo, uy, nanawag taka, araw pa lang kanyang tamang informasyon, araw pa rin ka yan. So, impact baga, Ma'am Weng and Sir Eds and the rest na, uy, pwede ba pala hindi mo napansit niya ang kamote? nagagalasin na ka, pwede pala. So, yan Ma'am Weng, abiga puntang impact assessment or garo, nakapagdara kita nin kambyada sa tao, garo araw po kayo. Opo. In fact, so pigtataram ni Sir Eds na mga legislations sa mga LGU. Saro yan sa mga impact na nadadarakan sa tuyang mga programa, mga projects. Kumbaga nagkakaigok institutionalization through their mga ordinances, mga araw kayan. Then dyan din nahihiling ang sustainability. Once pig-adapt kang sa tuyang mga beneficiaries, be it mga women, mga farmers, mga ang technology na pigdadarata, then laag ninda into maging legislation nga or ordinance sa community. So magkakaiba gwayang aside impact. Then of course, pera kaiyan, may sustainability sa tuyang mga programs and projects. Kaya una yan sa Inday. Kumbaga nabanggit mo kanina ma'am na institutionalize. So ano ta mga Tapos yan man talaga ang pinakang saro, kang pinakang noble na papel kang mga universidad. Opo. Kaya ang mga universities nag-exist because of this very purpose na mag-provide kita ng accurate information sa mga decision makers. Opo. Na nganing tama ang sa indang mga desisyon. Kaya baga kung ang desisyon mo basado sa tamang pag-aaral, ang chance na masala ka, haray yung maray. Opo. Yan ang impact talaga. In fact, saro naman sa mga programa na tig-adapt mo niyan particularly kan Tabaco City. So mga programs ta sa College of Agriculture and Forestry. Na pinanginutan ni Dr. Ton Payong. Si Kaya Ton. sabi ko nga isurat mo nga ran ni Sir Ton. Ibitaran taman siya kan sa iyang Antonio Payong. Sabi sa kuya ni Sir Ton Manawinta. Barkada ko man ining mga si Sir, papabanila kami minsan igodan yung panahon, ang trabaho niya sana magparalakaw sa bulod. Ano kaya ako sir sa bulod? Naghihiling niya ko kan mga natatada-tada pa ng varieties din paroy. Wow. Pero magadaing kung hilingon mong close up, pero magadaing connect yung sabi ko sa ibang pag-adalan ko sa sarong Pilipinong matalion, pag-adalan niya sa kulat ang pagdasig-dasig kang dagat, medyo siging atras so mga simpleng bagay pero iyan pa ng grabe ang impact. Kaya, kung isipon baga sa Reds, ito bagang mga documentary baga about a partner sa ining climate change. Kung dahil na documenting scientific, wala pa rin magtutubod ng tubig dagat, nagdalangkaw. Dali, kaya hiling mo, yung manggiraray. Kasi nabilang ng taon. Bago mo mahiling na luminang ko ng sarong sentimetro, 2 sentimetro. So, iyan ang kagayunan kang research and extension man. How we love these fields. Kaya duman sir malawag ang samuyang importanteng roles kang TIDS, kang technology, information, and innovation, information dissemination section kasi and maswerte kasi Sir Ed, mabatin ako sa tuyong presidente salong research. Kasi sir, kung itago mo kung itago ang mga findings mo, so how could LGU use the research findings? Paano sila makakakibok yung mga legislations? Paano ito matatabangan ang community? Kung ining mga technologies, kung ining mga research findings, they ini-disseminate sa society. So, ini ang samuyang magiging trabaho para gano'n kami maging professional marites. Parang, so, na may sense, but we are bringing scientific and social information para sa society. And i-disseminate niyan sa paagi kan sa moyang mga extension news. Okay. So ang mga programs, ang mga activities ni sir, bako lang kami, but activities kay ibang mga research-based centers. So pigasurat mi yan sa moyang extension news para maging aware ang sa tuyang community na igo pa lang kaini na mga pagkakandak ang Bicol University. So
Ika pailing mini ba ko para ipaibog? But also to parang encourage sa inda to parang to lend a hand. Parang tabangan mo man kami kan sa muyang mga pigigibo. Kumbaga parang dapat it's a collective effort. Then pangalawa sir, so outreach magazine, we will also be producing outreach magazine na kung saan i-feature me ang mga extension projects na pwedeng pakinabangan. Okay? Then also, mga flyers, magibo kami kay flyers, mga leaflets. Kasi rin nag-urong kami ni Mel, ni Sir Mel. Kasi one time sila duman kami sa Ginubatan. Ang dinarami sa mga farmers from Barangay Balasbas, maanito. So, nag-igo kami kay Techno Farm Visit. So, we bring the farmers hali sa Ginubatan, dinarami sa Bukaf. And may sarong, sarong technical staff na pigan niya, sir, pigpahiling niya kung paano ang pag-graft. So, grafting. Okay. So, nga napag-isip-isip ni, paano kung magkita kay flyers, then let's distribute this to the community. 'Di ba? Parang sila mismo makakaukod na, 'di ba? Through the flyers na mga ipapanao. Then ito sir na na journals na extension journals na kumbaga parang a compilation of a compendium of all the completed extension projects na pwedeng i-replicate kasi magayon ang magayon ang resulta, and para naman para ma-disseminate sa society and for utilization. Kasi dapat ining mga technologies, mga innovations, aside from na-disseminate na siya, dapat magamit talaga siya. Okay. So kapag na-utilize na siya, then dumanta maaaraman kung may impact talaga siya, kung talagang nakatabang siya sa society. Oo. Kaya baga sir, ang pundo kang gobyerno sa research, pigpipirit na lang kawan man. Di ba? Ako minsan, dakulong kang gustong gibuhon, kabrut man ang budget mo, so medyo constrained ka man na maray. So kaya, ang research talaga in extension, ma-invest ka dyan Ma-invest ka. Bako lang ning kwarta, kundi ning dedikasyon na gibuhon mo talaga yan. Minsan, minaabot mo sa puntong nang luluya ka, lalo na kang, kumbaga, nobody is recognizing you as if you don't exist. Pero ang totoo, ang bigakaon mong iyan, ako kaya nagtanong. Naruluman ko Sir Eds, na nangyari. Igwa kami mga kapag-iriba sa media partner na nagduluman sa Malaysia. Di ko alam kung kaiba ka duman. Tayo ka baga, pirmi ka nagkaka-abroad man. Ako talaga medyo maloya. Pag-abot duman, nag-ano sinda, sir? Nakailing sa mga magayon ng disciplining sapatos. Barakalan sila, gabos. Only to realize, nag-ibo sa Marikina sa sapatos. Nangyaran sa ko. So kita hahanga. Kasi sa dilit ang produkto, habang yaon digdi, pag display na kang iba, nagbabakal na kita. Karoon mo sana sa Samud, nagbarakal sa Bagyong Samud, paghilinga nito. Pero okay pa, and within the Philippines. Linagan sa Nasriki manito, tapos dinara lang sa Bagyo, binakal, haling Bagyo. Ito pala, haling manito. Ano kita kayan ang nangyayari sa tuya? Kaya, actually sir, ang papel nindo, lalo ng pag-create kang division na ini, medyo challenging maray. Very challenging. No, ta siyempre kami maski anong man ang gusto mong i-showcase, di kung wala man talagang output. So wala ka man, masabi nga nila, medyo tabil sa una, tabil. Pero pag igwana kitang nahihiling talaga. Ayan. Pero aram ko, Director Wing, nadakulo lang baga talaga kitang matured ng technology, sir. Taloy naman po ako sa bio. Sobrang lang akong 20 taon although older ka sa bio. Dakulo na, Sir Eds. In fact, ako grabe ng pakinabang ko bilang writer partner na naisusurat ko mampirmi ini. Dahil nga ako naghuhuna nang bisusurat ko partner. Interesado ang science world. Sabi sa kuya, uy, sa article mo ba duman about sa Sorsogon Bay na ang volcanic ash from Bulusan nakapugol kang red tide. Toxin. Sabi ko, hindi ko niya ako aram. Hindi ko aram ito. Kaya, inisya si Ronel, pag nagurun-hurong kami kaini, pag medyo sunod-sunod lang hapot na ako, ano na naman iyan? Ipapublish mo yan. Sabi ko, iyo. Okay. Sige. Anyway. May dagdag siguro si Doc Beth. Nahiling ko naman din kasi sa industry perspective na nagiging tool ang Extension Management Division, Technology Innovation and Information Dissemination Section na ma-promote for free and magkaigwa ng dakul pang market ining mga na-innovate na mga produkto na resulta kang research. Yes. So bako lang magamit
matabangan na mabenta. As in, sa mga wholesaler, matap ining mga producer na na nagamit akang technology. So magayunon talaga ang dalagan. Magtugang na maray po ang research sa extension. sabi ko nga kay Sir Mel Casabago, talaga niya akong extremely connected. Ang research sa extension, talaga magtugang siya. Na talagang it is not enough na mai-research mo siya, dapat mapakinabangan. Yes. Iyo po, ma'am. Mel? Iyo po baga ma'am sa tigsasabi ni Sir Ronel na research and extension continuum, na from the research generation, technology generation, maagi po yan sa intellectual property management, and then pasiring na po yan sa dissemination sa tuya malawag sa extension and publication and knowledge management division. So kung mahiling po nindo na ikot pang various technologies, pwedeng soft, pwedeng hard, and so may mga commerciable dyan, may value for commercialization, malawag po yan sa citizen naman. So sinda naman po sa bahala, and kita po sa extension, kita man po bahala. So pag-disseminar kayo, ipagtao po kayo sa community para magamit sa mga soft technologies naman. So aro po kayo kagayon. Sabi ni Mel, partner, kita may kumbaga, nyaon man sa mga sa Laog Bicol University, sa mga pangsuporta po nga lig, kita kang pibanggit ni Mel kanina, so last part na commercialization, yung citizen, yung kitang so FICC, yung kitang food quality assurance, kompleto kayo, initami Sir Mel and Ma'am Weng, katrabang-tabang tayo niyo sa sa tuyang objeto na ining mga bagay na ining mga na bibilog ta, may diseminar ta, Sir Mel or Ma'am Weng, tabi. Iyo po sir, tama ka dyan. Kaya nga ini pong Office of the Vice President for Research and Extension, nakulon din pong centers dyan na yung katapos may pasa na mag-planning na talagang kailangan din mag-interplay yung mga functions nila. Pakahali ngaya sa research, sabi nga ni Mel, pasiring na sa IPMD, kung may mga pasiring sa citizen, pasiring sa FICC, pasiring sa food quality. Kaya grabe po talaga ang function kang din under kang ni Mel Casabago ma'am na iba kitang PKMD kay Sir Balilo. Yan kay Sir Balilo. Yan. Igwa po sa intellectual property Sir Pax. Ngunyan si Dr. Balbin ang in charge din. Actually, Ma'am Bueng, ako baga, nag-log man ako sa extension. Itong panahon na ito, partner, may director ang extension, may director ang research. Naranduman mo. Opo. Hanggang pinagsarap na sa inyo, dahil palang pwede yung paghiwala yun. Hanggang nagburutuan na yung mga bagong centers ta. Kaya ngunyan, ang sitwasyon ngunyan, pag igwaling sarong sitwasyon na igwang sarong issue, sa imo iyan. Sa imo iyan. Madali una sa ngunyan, ma-identify, pinpoint kung kisa ini mabagsak ta. Very defined na ang sa tuyang mga offices. Yan ang sarong magayon na development actually. Nadain na pwedeng, bako yun sa imo yan. At sa iguana, malinaw na ang gabos kung sa ilmaduman kung mapa-commercialize, iyan mo sa commercialization, patent ka, aram mo na kung saan talaga maduman sa maduman. So, magayunon ang setup actually. Kaya ngayon, igwa pa man actually, director din ang research, siyempre extension, then sa PKMD, yan, tapos, yan, actually, kaya dati sir, nag-aarapot, kaya ngayon ka ito, madali unsan ang pag-ibuki extension. Ngayon, siyempre, nag-evolve din po kasi kaya siya, perang dekada na rin, sir. Tapos, nagkakaigwa ki mga bagong policies sa institutional, sa national, and of course, global, din. Kaya, yan po, kailangan talang i-embrace ta na ngayon mga pagbabago ngayon ini. And talagang, as a state university nga, required na din tayo talaga na kay punta mag-research, mag-extension. Then kung ano sa mga learning study, di ba sa research sa extension, magandang input siya pag abot naman sa instruction. Saka actually, kung minsan talaga ang sarong sitwasyon, Director Weng, kaya pang talaga minsan, piritong kang una. Pag napirit ka na, natanaan mo lang masiram palaan, ikaw na ang namimirit, baliktad lang mo yan. Ay, ma-research kita, kang inot na. Ako kada, I have to admit, palibas taga-media bagang mini partner, ang orientation ming dawa. Ako kayo naguyod sa education. Anyway, yung orientation, baga, gusto ko, istoryana, tapos na. Pero mo niya, nag-engage naman mismo ako sa research, doon ko na-realize na importante yun pala na ika nag-aadal. Bako lang ta nakakanood ka
kundi talaga nakaka-contribute ka sa existing body of knowledge. Hali sa imong effort. Kagayong magang pagmation. Na ini nangyari ini dahil sa ko. Nangyari ini dahil sa imo. Maski dahil ka natawa ng formal recognition, ang isip mo, alam mo na ako ka iyan. And that's kapag kung nabagay sabing, masira mo niya yung pagkakaon ko, mahagad ka. Tawid ako, abo, matarba ka, ako man yan, kaya nagibo. Ako man yan, kaya nagibo. Kaya narunduman ko man, sir, so one time naging speaker ta din sa research na actually, ang talaga ngayang owners kang mga researches na pigagibuta, so mga respondents ta, mga beneficiaries, kumbaga naging instrument lang kita ta, nganing magkakuroata ining data, then ma-interpret ta. So kaipuhan, ibalik ta sa inda. Yan. Kaya even ang mga minsan nagtutukaw man ako mag-panel nga sa mga students. May mga researches din ang mga students tang mga magayuno na na kaipuhan after ngayon nindang magibo ini, ma-disseminate ninda like sa kung sa ina barangay. So mga nga kang mga BHWs. So ang mga nagkakuroan ninda di duman na data na dapat ipahiling. Kaya nga dapat pakatapos ngayon, may presentation man giraray kan mga researches baganinda. Ako Manay Wing, gusto kong adalan kung ang mga taga Luwas kan Legazpi, nakakataram ng Legazpi nyo. Pero abako gabos na taga Legazpi, nakakataram ng taga 3rd District, taga 1st District. Ano yan? Pero ako na ang feeling ko na medyo devalued ako dyan because nakakataram ako. Nakakataram akong taga Ligaw, nakakataram akong pulang ganyan. Pero daraga ay amo, nakabisip. Di ba? Nakasabi ka, pero sinda, hindi nakasabi. Nakabisara. Ano ang tabi yan? Sabi ko, dahil siguro tampi gagamit na medium talaga, dominant medium kang radyo is Legazpi Bicol or Naga Bicol. Because of that, may learning sinda. Kaya, kumbaga, alibabagang, ang taga-pulang minsan, nasusupog magtaraw ng palanggen niya pagdigdi na. Tawanan ninda, makasupog. Bakuin makasupog actually. Yan ang sa imong tongue. Be proud of your tongue, of your native tongue. Anyway, ang mga hapon nga bilang mo sa lang tatawa mag-English. And they're very proud of that. Kita, balik tayo, pag likat English, ay, masupog. Kaya man dapat. Dapat pareho kita iguaning. Anyway. Nagagayon ang sa ito ang istorya. Pero, balikan ko partner, so, kasubapig sabi ni Sir Eds na mga, alam Sir Eds na hiling tang mga challenges kayo along with this mga Mondays tangon yan sa information dissemination, kan mga technology ta. Ano so nahiling tang mga challenges kung sakasakali? Kasi kumpleto kita, di ba? Bagay ka sa Bagaw niya, sa FICC, and so on and so forth. Pero ano pang nahiling mo pong mga challenges sa section mo po? Actually, sir, pag-abot sa mga technicalities, wala naman gano. Wala naman challenges. Kaya lang nailing ko sa mga challenges kasi considering kang samuyang mandates, kang samuyang section, na kadakol-dakol, rakoy-rakoy, ang samuyang mandates, diba? na dapat i-disseminate ng mga technology, mga innovation sa community. So, tulo lang kami sa section, sa duwa tulo, plus si ma'am. So, bali technically, 4 lang kami para trabahuhon ini mga mandate sa muya. Kaya sir, magmahon kami, tayaon kamong duwa bilang volunteer, bilang nag-a-assist sa muya. And ining radio program ay sa paagi para mas ma-disseminate ang mga research findings, mga technology, para mas magamit kang community. And iba pa kami sarong nagtatabang sa muya si Ma'am Ruby Makasinag, sarong siyang professor sa College of Art and Letters, balis siya ang samuyang editor-in-chief, siya ang nag-aayos kong samuyang mga English sa samuyang newsletters, and soon ang samuyang gabos na mga printed materials. So considering sa iyan ang samuyang medyo di salit man sa ng problema, so mahagad kami kitabang sa ibang mga faculty members na kung gusto ninda maging parte kang extension and gusto ninda maging parte kang sa pag in order to realize our mandate, so they are welcome. Actually sir, gusto ko partner ini samantalon anyway 11 na. ang baretang ini gusto kong ibalangibog ini na poon pag naglaog na po ang cycle 9 kang NBC. Mga taga-BU, mga kapwa ko faculty members, pag in-implement na po ang guidelines sa cycle 9, maski po tabi instructor, rank instructor, dahil ko pag-minus ang instructor. Magsasaarog kayo na ranggo, kay po na po Director Weng, na igwa ka ng research, igwa ka ng extension.
Amen. Otherwise, yaong ka dyan sa gilid. Kaya sa pasalamat kami sa new guidelines, sa dakol sa muyang mas matabang, mas ma-fulfill ang sa tuyang mga mandates, ang sa tuyang mga targets, although sometimes may mga unmet, di ba? Kasi sometimes beyond our limits. At least mas makakatabang kita. Ako sir, I don't see it as a burden para sa faculty. Para akong styling ko ini mas magiging magayunan siyang paagi para mas klaro kita magtarabangan and para mas matabangan ta ang society. So, kaya with the new NBC guidance, parang that's a blessing in disguise. Daram ko na mas dakol sa mo yung matabang. Siguro, kasi ikaw may research ka na tulos ay. Oo. Dakol sa ako research. Kaya pinulog sa payo. Kaya sir, thank you so much. Maraming salamat sa inyong tulo. Ika Sir Seth, Sir Edgar, and Madam Ruby for helping us. Dahil sa inyong tabang, naging 100%, parang nag-duplicate kami kasi tulo, another 3. So naging anong kami. So sana by next month may faculty na mag-volunteer para maging 12 na kita. And the more, the merrier. Diba? Para makulang ang Bicol region ang maabot kan sa tuyang mga services. Kundi ito sa vision ta na we could also serve in the national level. Ako Sir Eds, Ma'am Wen, pigiling ko ang opisina tapos ang linya kang cellphone nindo. Parating may nag-upload doon. Anong research ko? Anong activity yan? Hindi po mag-istoranta, Ma'am Wen. Pero partner, gusto ko ito ipadagos partner, no? Yung para naman ito ulo sa inyo. Final messages inabot na kita kasi po yung oras. Sige, tabi si Mel. Iyo po sir, ma'am. Doon lang pong dagdag. Aside from naman sa print media, gawa po kaming digital platform. So, tigawit siya po sa tuyang mga paradangan through Facebook platform. So, dyan po umitigigilo sa mga online webinars. So, abangan po nila ang pagbabalik po kang Webinar Tuesdays. Totoo yan, Mel. Online training dissemination po in partnership with BCARD po ini, BCARD Consortium. Partnership ni dyan, Ma'am, ni Ma'am Weng, pag-abot sa mga webinars na yan, activities. So, yun po. So, since digital age na kita, iban po, so target na kung may reach sa mga digital mga participants. Okay. Si Ma'am Beth? Ako po napapasalamat dahil naging ng kapamilya niya si Sir Edge. So, ka-energetic. Kumbaga, magayunan na may mga... Kapuso. Si Mamoy napakahigos. Grabing mag-empower. Ka-EMD. Kapuso, kapamilya. Grabing pagpapasalamat ko. Lalo na ikaduwang taon na maipadagos po ining programang ini. Mamoy. Okay, so pasalamatan ta po giraray ang gabos na naghinanyog sa tuya, naghiriling digdi sa tuyang programang impormasyong pang-edukasyon asin pangkabuhayan. And of course sa indong duwa, grabe ang pasalamat mi. And sa mga deans nindo na nagturugot na sige duman na mo na ikaw every Thursday ki Ma'am Weng. Tapos of course sabi ka ni Sir Eds, sabi ko sir, ang first episode kamo ang dapat mahiling duman. Yan, kaya very proud ako na yaon sinda digdi. Dati hilingan lang kami sa Yes po. May nagre-request sa kuya, pwede ang pakibaba madali ang mga mask ninyo. Sabi niya. May Para na mamidbidan daw. Okay. Yun na po, ibababa na po. Ayan. Para mapugi magayon. Okay. So, sabi ko dapat kamo magpahiling kamo. Who are these people working behind digdi sa atuyang programa? Lalo na tadakulon sindang gigibuhon man. But of course, sa office mi po, since apat na section sinda, hindi rin sila mga nag-interplay din sila, interconnected. Ang IEC from training to IEC to TREMS, gabos po yan, arog kayan. Kaya, opo, kaya kung sisay ang nangaipoki, stop, o subli duman, talagang But of course, pasalamat kami ngunyan, nagkakaigwa kami ki mga human resource complementation from other colleges nga. Kaya nag-i-invite kami actually talaga, sabi nga ni Sir Eds na mas dakul na mag-volunteer, mas maray po. Yan. The more the merrier. Yes, opo. Sa kadakul kitang magiginibo, tadakulon talaga pong pwedeng maginibo ang Bicol University para sa satuyang society.
Partner, ang oras. Alam, pwede mag-extend 30 minutos. Partner, Thank you po. thank you, Of course, Ma'am Weng. ini po ang panduwang taon kasi ito yung programa. Ako po, totoo lang, hali po sa puso ko, maski bukas ulit daw ang puso. Na, ano po, gusto kong maray makatabang sa abot kan sa kuyang kakayan. Alam yan ni Partner Edgar. Kaya nga ini, kaiba ko digdita. Ako ang paraguyod ka ini. Sabi ko kay Partner Edgar, ika, sobrang higos mo, lumawag ka sa biyo, takaipuhan. Kaya ini si Sir Eds, Miss Monte, di ba? Sir Eds, sa DepEd kita, mga activities, ngunyan nahiling ta kayaong ka na. Sabi ko, of course, these are good riddance, no? Yaon si Ma'am Beth, yaong ka mo gabos. Aram ko na ang entusiasmo yaong gabos sa tuyang mga puso. Para kita magsilbi, bako sa Bicol University, kundi sa komunidad asin sa taas. So marayan na aga po sa tuya gabos. Okay. Ako po girarayan sa inyong amigo sa Dematera. Thank you so much, partner. Sa pangangiray ka sa mga nakasabay nga na pagkaaga, ang director ka ni EMD, si Ma'am Rowena Weng Soylo, ang chief kang ano yan, TIIDS, si Sir Eds Bismonte, si Ma'am Beth Alpane, and then si Mel Bulawan. Yan po ang mga nakasabay tango niya na pagkaga. Sa pangaran kan mga parandabay na ito, gabos ng mga opisyal, officers, empleyado kan Bicol University, teaching and not teaching personnel, nabanggit na kasabagos sa mga pasalamatan ta. Pangaran kang Radio Veritas, inipon sa inyong nakasabay man, si Edgar Barameda, kasabay si Professor Seth de Matera, Marinaga, good morning, and have a good day. Thank you. Napasaindo ang programang Bicol University. Programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Tigbisa na sa Radyo Veritas Legazpi.